Berarti tanggapan droeneuh ureueng salah bèk tategur lah, tabiar inan. Nyang manök cuco. Makanya lôn yue tegur, na neutegur. Hana kan? Geutanyoe tiep-tiep tategur ureueng, kon sidroe ureueng. Bèk salah. Bèk jak tegur gob jak mita viral keunan bak TikTok, bak medsos. Hana yuem nyan. Kon keu pribadi peureulèe. Singa Putih. Jih hak tegur nyan kon bak sidroe ureueng. Na utusan-utusan nyang beurhak jak keunan tegur. Na nyang meunentu. Na nyang meunentu. Bèk babah teuntra tu jak tategur peumimpin, pane nyoe? Kan na jalan droe maséng-maséng, na jalur droe maséng-maséng. Tapi ureueng nyang beurhak tegur uroe nyoe ka lheueh geutegur. Tapi peue nyang teujadi keu 18 thon? Sapeue tan kan? Man lagèe neupeugah droeneuh meunoe Singa Putih. Awaknyan na ijak keudeh, jak useuha, jak beujuang keudeh. Troh keudeh lakèe peunjara sigala macam. Nyan kon haba bangai nyan, meunyoe bak ureueng gampông awam jeuet. Nyoe sistem beuneugara na huköm. Setiap huköm jeuet dipeutanggungjaweuebkeun. Peue, meuseu nyang ka lheueh dipeutreun bak UU PA nyan, hasil butir-butir MoU nyan, nyan kan kana keukuatan huköm. Apabila huköm nyoe hanjeuet dijalankan atau aturan nyoe hanjeuet diimplementasikan dalam keuhidupan bansa Aceh, nyoe na Mahkamah Konstitusi. Lôn tanyong bak droeneuh, apabila awak PA nyan, Partai Aceh, elit-elit GAM nyan beutôi-beutôi na jipeujuang butir-butir MoU nyan, neupeuleumah bak lôn mantong padum boh surat judicial review bak Mahkamah Konstitusi teuntang 70-80, bendera, himne, identitas kebangsaan. Pat teuh, neupeuleumah nomor surat jih bak lôn saat keunoe. Nomor surat mantong. Surat pengajuan judicial review bak Mahkamah Konstitusi. Karena undang-undang nyan hanjeuet taimplementasikan di Aceh. Peuleumah bak lôn. Bèk jak peugah haba bangai, jak peugah keu ureueng nyoe ka lheueh geujak keudeh, tapi troh keudeh jilakèe peunjara sigala macam, ka lheueh beurusah, nyan jeuet bak ureueng gampông keudeh. Lam gampông krek-krok, ureueng awam tapeugah nyan keu patéh. Meunyo jinoe ureueng ka carông. Ha, bèk peubangai ureueng gampông jinoe. Peugah haba beuna bukti. Meunan Singa Putih. Nyang lôn tanyong bak ureueng droe dua berarti ureueng droe nyang peurtama ilèe peue nyang ka neupeubuet, nyang phôn. Nyang keudua, apabila memang ureueng nyoe hanjeuet tapakèk ka meunoe ka meudeh neupeugah ureueng droe, kiban cara taneuk peugöt, nyan ci neujaweueb beujeulaih sigoe. Ka kamoe keuneuk peugöt, meunyo kamoe nyoe kon teuntra. Dum ulama mantong nyang kiban dihargai, dihormati di Aceh, hana sideungoe. Apalagi kamoe sibeureu'ah beureu'uek nyoe, sibeureu'uek teupot nyoe. Kamoe teuntra. Jadi meuseu memang phak ka phak luyak, na saat jih si teuntra, na saat jih teuntra. Karena meunyo geupeugah lé wali, untuk Aceh nyoe, untuk tacok Aceh merdeka nyoe, na prang peuet boh prang, nyang phôn prang ideologi, prang politik, prang ekonomi, dan prang senjata. Jadi nyoe beutahap, berproses. Dan kamoe ikot amanah, ikot arahan. Kamoe uroe nyoe kon sidroe peumimpin nyang hak cok layak saboh keubijakan untuk Aceh kon. Meunyo kamoe sidroe peumimpin, hana mungken meurumpok dua di inoe bak TikTok nyoe. Nyoe peuti-peuti tanyoe meurumpok bak TikTok, kon peuti-peuti tanyoe sagai nyoe. Pane mungken tacok keubijakan teuntang Aceh. Meunan. Kiban cara cok keubijakan lôn tanyong bak droeneuh, dan kiban cara tacok keubijakan, nyang teuh cok keubijakan nyan, peue rot peureté ataupun rot ideologi ureueng droeneuh ataupun rot prang. Ci neupeugah ho rot nyang lôn tanyong nyan. Nyan. Ka lheueh lôn peugah goe saat nyoe. Meunyoe memang taneuk peumeurdeka Aceh, amanah wali, nyang phôn ilèe prang ideologi. Jinoe kiban ka? Ideologi Pancasila kiban ka di Aceh? Berarti jinoe harôh tamuprang ngon ideologi keubangsaan Aceh. Nyan ilèe nyang phôn. Abéh nyan prang ekonomi. Dan nyang kamoe peubuet nyoe prang ideologi. Nyang meupeugah-peugah merdeka nyoe, bak-bak media, bak-bak forum, bak-bak grup, nyoe adalah prang ideologi. Dan tahapan nyan akan terus berlanjut. Nyang inti jih, bansa Aceh nyoe han akan diam sigohlom merdeka. Nyan mantong. Uroe nyan siat, iem bansa Aceh. Pakon iem? Karena ka ipatéh bahwa MoU nyan bagian dari kemerdekaan untuk cok merdeka. Ha, tapi peue, ipasoe ie lam punggong. 5 thon sigoe watée karab pemilu, jak peugah tacok merdeka rot partai. Nyang phon-phon that partai PA nyan. Lôn awak PA di awai. 2013 kupiôh bak PA. Ha, jadi ka kutusoe, ka kutu'oh, asoe dapu PA nyan ka kutu'oh. Ha, meusti jak peugah nyoe, jak peugah jih nyan keu nyan. Ka abéh kutu'oh. Ha, meusti watée karab-karab pemilu jak peugah tacok merdeka, tacok nyoe, tacok jih rot partai, nyan peue peugah punggong. Meunyoe jinoe ngon punggong payah deungoe. Nyan meunan singoh putih.